video no nai nai di Bangladesh ni esu bura bai sarai sa 16 বছর se kadar khong burui tabo gok bejalai to birat khem romjang nai bok jelong nai bura bo sarai bo jotoni salibo bura rang bai phile bo to rang bai dunia go rang bai tang porsa khai miya rang bai rang to khai rang kore ngai dunia jatir poder ma khai jago rang ganang rok bai aljang nai rep khai jang nai jep khai jang di kun khai miya rang kore ki rang ganang no ase bura tola saka pujak bini joto se phuli pe jak tero se 16 বছরনি বুড়ি সারে সারক bai aba hai dong gai ta sanai rang tong hai joto kisu phariu rang kari ke pharia sangmadi robai kok sung man kok se saman jalia rui lai joto se phul jago burani khosai pakhanai takhanai nai diba he ka baga wa sitong haba man gian kere gayo pertama CCTV kamera go rekor mali deina borok record khai sosla video no khai sulasi mesin sa bini takok buku boma basa butu shuk ferun nong khai tang nai bo terung wan se upload pura buribo kele tabok joto arenyo taboni birong thong sarong thong joto arenyo joto sak phonsa se angje ongna musuk ongnai theke paikha awa haise ar kono lasi ki dikari kha taboni borok cha musung mani song lai shu kasemo full video nai di pura khayai bura ni video na makra bura bohang kago mane hai kana nai tong bobo nai di আমি দেখতে চাই যে কয়টা কথা বলে আছে সেই কথা যারা আসছে সবগুলো পয়লা তখন না হোক পরবর্তীতে